este T-Bike Check. Barents Odi, Grips Odi Longjet, color negro. Bars Fien, Signature Tomorrow, medida 8.75. Stem de Shadow Conspiracy, Ravager, From Love, Headset Subrosa, For King, Liberty, Signature Sean Sixton. Más adelantera Sal Plus con rayos Mission, un aro delantero Sal Plus y una llanta de Shadow Conspiracy medida 2.10. Mi marco es un Cult, es Signature de Chasey Hawk, medida 20.75, color verde. Tengo un tubo pivotal Sunday con un asiento volume de Final Things. Tengo unos pedales Odyssey Twist con mis cranks Odyssey Tumble y un sprocket Subrosa Malum de 25 dientes. Mi cadena es de Shadow Conspiracy Half Link color negra. Mi cassette es Demolition modelo Row de 9 dientes con unos rayos Mission, un aro Alienation y una llanta Odyssey medida 2.10. Tengo un sistema BB Mankin. Bueno amigos, este fue mi bike check, espero les haya gustado, nos vemos en la próxima.